A continuación estudiaremos el vocabulario relacionado con el acto de deletrear en idioma inglés. Comencemos por decir que lo que en español entendemos por deletrear, en inglés viene a ser spell, spell. Por tanto, si en idioma inglés queremos pedirle a alguien que efectúe el acto de deletrear, es decir, si queremos decirle deletréalo, esto en inglés se pronuncia como spell it, spell it, spell it. Aunque la manera más frecuente en que escucharíamos que se efectúe esta solicitud sería con la expresión spell it for me, que viene a traducirse como deletréalo para mí, spell it for me. Y claro está, en una conversación formal para pedirle a alguien educadamente que deletree algo, es decir, pedir en inglés lo que en español entendemos como deletréalo por favor, se expresa en inglés como spell it, please. Spell it, please. Spell it, please. Antes de continuar, es importante hacer la siguiente aclaración sobre la palabra spell. En idioma inglés, la palabra spell no solo adquiere el significado de deletrear, sino que además puede venir a significar lo que en español entenderíamos como hechizo. Por ejemplo, si leemos el siguiente o escuchamos el siguiente tipo de expresiones que dice You cast a spell on me, en este tipo de oraciones la palabra spell adquiere el sentido no de deletrear, sino de hechizo. Y por tanto la traducción de lo anterior viene a ser me has lanzado un hechizo o me tienes hechizado. You cast a spell on me. Otro ejemplo que ilustra lo anterior puede ser el siguiente, donde se dice I put a spell on you, que se entiende como te hechicé, aunque también se puede traducir como te he colocado un hechizo. I put a spell on you. Y por dar un ejemplo final, donde spell significa hechizo y no deletrear, tenemos el siguiente caso. Under your spell. Under your spell. Es decir, bajo tu hechizo. Para saber cuándo utilizar la palabra spell en el sentido de hechizo y no de deletrear, debe tenerse en cuenta el contexto y la forma en que esta palabra es utilizada. Observemos el siguiente caso. Aquí se dice, say a word you want to spell. Al escuchar lo anterior, quizás nos veamos tentados a traducirlo como di una palabra que quieras hechizar. Sin embargo, teniendo en cuenta el contexto donde se nos está diciendo o se nos está haciendo referencia al acto de decir y de palabras, evidenciamos de que el sentido hechizo en esta oración no tendría mucho sentido, mientras que si a la palabra spell le pusiéramos o asignáramos el sentido de deletrear, la traducción que quedaría sería algo así como menciona una palabra que quieras deletrear. Sin embargo, por lo general, saber cuándo spell significa deletrear es algo fácil de identificar en casos como el siguiente. How do you spell your name? How do you spell your name? Aquí, ya que se está hablando de nuestro nombre, es claro que no nos están haciendo referencia a la palabra spell como hechizo, sino más bien como deletrear. Por tanto, la anterior pregunta se traduce como ¿cómo deletreas tu nombre? How do you spell your name? Y también tendríamos el caso cuando en una clase de inglés
el profesor nos dice, spell it right, que debemos entenderlo como si el profesor nos estuviera diciendo, deletréalo bien, spell it right. Otra palabra del idioma inglés que sería importante aprender es misspell, que se traduciría al español algo así como mal deletreado. Un profesor de inglés podría utilizar esta palabra en expresiones como la siguiente. It's very easy to misspell. Que viene a ser, es muy fácil deletrear mal. It's very easy to misspell. Pero también podríamos encontrar ejemplos en el uso de esta palabra, como en el siguiente caso. Kids misspell words. Kids misspell words. Traducción, los niños deletrean mal las palabras. U otro ejemplo lo encontraríamos al leer títulos como el siguiente. Commonly misspell English words. Traducción, palabras en inglés comúnmente mal deletreadas. Otra palabra a aprender es spelled, que se traduce en español como deletreado. Y que encontraríamos utilizada en los siguientes casos. Spelled letter for letter. Cuando escuchemos la expresión I spelled it, lo entenderíamos como yo lo deletré. I spelled it. Sobre esta palabra vale la pena hacer la siguiente precisión. Y es que en algunos textos de inglés la encontraremos escrita con la letra T al final. Cuando se dé este caso, deberíamos entender que está escrito en inglés británico, no en inglés americano. Así que cuando escuchemos spelt en inglés británico, lo entenderíamos como sinónimo de lo que en español entendemos como deletreado. Por decirlo de otra manera, esta es una palabra que se escribe y se pronuncia distinto en inglés americano y en inglés británico, con la diferencia de que en inglés americano termina y se pronuncia con D al final, mientras que en el británico se pronuncia y se escribe con T al final. Spelled, spelt. Es decir, deletreado en inglés americano es spelled y deletreado en inglés británico es spelt. Así que si alguna vez encontramos un texto en inglés donde se lea I spelt it, esto es el uso de la palabra deletreado en inglés británico y podría traducirse como yo lo deletré.